Этим летом мы участвовали в лагере фотокэмп от National Geographic, где мы получили незаменимую практику фото, незаменимые знания и самое главное желание творить нечто уникальное в кадрах наших фотографий. И именно сегодня, в честь Дня независимости, мы организовали выставку, которую назвали «Мгновение моего края». Именно в этой выставке мы хотели отразить дух и мотивы казахского народа. Көрмеде өлкемнің сұлу сәттер деген тақырыпты алып, біздің қаламыздың тарихы, құндылықтары, халқы және мәдениетіне көбірек үңілуге тырыстық. Шымкент қаласын цитадельге барып, сол жерден көрнекті сұлу жерлерін түсірдік. Және қаламыздың әсем ғимараттарын, су бұрқақтарын, және халқын мәдениетін жеткізуге тырыстық.